Bismillahirrahmanirrahim. Ayyuhal waladu he anak ingsun. Kam min layalin pirang-pirang saking wayah bengi. Ahyai taha kang wis nguripno sapa sira ing layalin. Ing layal bitakarruril ilmi kelawan bolan baleni ilmu. Wa mutala'atil kutubi lan kelawan mutalaah kitab. Wa haramta lan wis ngaramno sapa sira ala nafsika ing atase awak sira annauma ing turu. La a'lamu ora ngerti sapa ingsun ma ing perkara kana kang ana apa al ba'itsu kang nanyaake. Al ba'itsu kang nanyaake utawa kang bangkitake fihi ing dalem emah. Ing kana lamun ana apa niyatu kan niat sira iku naila gharadid dunya merkoleh maring pendapatan utawa kehormatan dunya wajan bahutamiha lan narik maring cur-curane dunya wa tahsila manasibiha lan bisa ngasilake maring pangkate dunya wal mubahata lan ngasilake ing kesombongan alal akroni ing atase pira-pira kanca wal amsali lan pepadan fawailun moko kerusakan iku laka tetep kedue sira summa wailun moko nuli kerusakan laka kedue sira. Betapa banyak malam hari yang sudah kamu bangkitkan dengan berbagai macam pekerjaan, dengan banyak membaca kitab, dengan banyak mempelajari berbagai macam ilmu, bahkan kamu telah meninggalkan tidur yang sebenarnya itu juga penting untuk dirimu. Saya tidak tahu apa yang memotivasi kamu untuk melakukan semua itu, kata Imam Al-Ghazali. Ini kan yang ngaji kan memang santri ini sing wis alim, sing wis rajin ibadahe, rajin sinaune. Kan seperti itu kan. Aku gak ngerti apa sing mbok karepno teko kabeh penggawean. Kon jarang turu, mutolaah kitab, iku apik ancene. Maka aku tidak tahu apa yang menjadi motivasi kamu sehingga kamu bisa melakukan semua itu, dari Imam Al-Ghazali. Cuman apabila kamu melakukan semua itu karena adalah untuk bisa mendapatkan pangkat duniawi, untuk bisa memperoleh gemerlapnya dunia dan bisa menghasilkan kehormatan di antara teman-teman kalian, awakmu bibinau ben dianggap awakmu alim, awakmu megawe ben awakmu dianggap sugih, awakmu sergep ben dianggap awakmu rajin. Kalau itu yang kamu inginkan, maka ketahuilah bahwasanya semua yang kamu lakukan itu sedang mempersiapkan kecelakaan untuk dirimu. Itu kata Imam Al-Ghazali. Kenapa? Wa in kana qasduka fihi ihya asy-syari'ati, lah itu karena tujuannya adalah duniawi. Tapi wa in kana lan lamun ana apa qasduka pengarep-ngarep sira utawa penyejo sira, apa qasduka penyejo sira fihi ing dalam ta'ammuk utawa tikrar iku ihya asy-syari'ati, iku ihya asy-syari'ati nguripi maring syariate Kanjeng Nabi sallallahu kita tambahi rahmat ta'zim sinten Allah alaihi ki atase Kanjeng Nabi wasallama wa tahdziba akhlakika lan mulangi maring akhlak sira wa kasron nafsi lan ngerusak maring utawa mecah maring nafsu al ammarati kang merintah apa nafsu bisu'i kelawan perkara kang elek fatuba moko kebejan laka kedue sira sumatuba moko nuli kebejan laka kedue sira. Tapi jika tujuanmu adalah untuk menghidupkan agama Allah, kayak apa yang kita lakukan niatnya kudu iku Pak. Berarti niat urip-uripi agama. Krana lek pengen ngerti utawa mek gur ngisi Ramadan tok ae, iki alamat engko malah cilaka engko uripe awake dhewe. Kalau saya jelas ngaji kayak gini itu diniati istiqomah ngaji, karena itu yang diperintahkan oleh guru saya. Saya sudah kadung saya ikut dawuhnya guru. Abdul turuq ilallah thariqatut ta'lim wa ta'allum. Jadi saat api dalan parek maring pangeran iku yo lek ngajar yo mulang. Saya pegang itu. Makanya di sini diniati niat urip-uripi agama. Maka dengan seperti itu, niat urip-uripi agama, niat ngajari akhlak hati, niat ngerendahno nafsu, niat nahan nafsune sing marine terawihan pengen jalan-jalan akhirnya ditahan kanggo niati itu.
Lah kalau sudah niatnya itu fatubala kamu kok kebejan kedua siro, fumatubala kamu kok nuli kebejan kedua siro. Walakot sodako lan teman-teman bener sopo man uang kola kang dawu sopo man. Nah, maka sungguh benarlah ungkapan seseorang. Syahrul uyuni li ghairi wajhika dha'iun wa buka'uhunna li ghairi fadlika batilun. Itu ini syairnya syair kamil. Syahrul uyuni saharul uyuni utawi tangi-tangine pira-pira mata li ghairi wajhika maring sak liyane panjenengan Allah iku dha'iun kang sia-sia wa buka'uhunna utawi nangise uyun li ghairi faqdika krana ora onone syariat Tuhan iku batilun kang batil. Ini jadi menangisnya kita tidak karena Allah itu sia-sia. Begitu juga bangunnya kita di tengah malam tidak karena tujuan ingin mendekatkan diri kepada Allah itu ya juga sia-sia. Nangis kita tidak sesuai dengan apa yang dikehendaki oleh syariat itu batal. Apa nangis yang dikehendaki oleh syariat? Ketika baca Al-Quran, ketika berdoa, itu dikon-kon nangis. Jadi mau Al-Quran, itu aja nih dikon-kon nangis. Bahkan keterangan di dalam kitab Nasha'ihud Diniyah, kalau kita tidak bisa menangis, apa ya? Mudi-mudi nangis, macak nangis. Loh, itu diperintah loh kan? Jadi nangis yang diperintahkan itu. Makanya nangis yang tidak syariat, yo nangis krono kehilangan, itu gak penting itu Pak. Sampai nangis-nangis itu gak penting. Loh, ini katanya syair kayak gini soalnya. Bukan saya loh ya. Bukan saya. Katanya syair itu kayak gini. Jadi nangis tanpa ada syariat ya kan. Orang onone syariat. Jadi tanpa ada panduan syariat. Pantes enggak iki ditangisi menurut agama. Itu batal. Nangisnya batal. Nangisnya percuma. Ayyuhal waladu. Ini harus 2 lembar soalnya ini. Jam berapa ini? Jam 21. Oh berarti 5 menit lagi lah wis. Ya, 5 menit lagi. Ayyuhal waladu he anak ingsun, is urip sapa sira. Masih ta ing dalam selagine karep sapa sira. Fa innaka krana sak temene sira iku mayyitun wong kang mati. Wahdib lan demena sapa sira man wong sikta kang kersa sapa sira ing man. Fa innaka iku mufariqu wong kang bakal bisa sapa sira ing man. Wa malan amala sapa sira ma ing perkara sikta kang karep sapa sira ing ma. Fa innaka mujziyun, fa innaka moko sak temene sira iku mujziyun wong kang bakal den wales bi kelawan ma. Hiduplah kamu sesuai dengan kehendakmu, karena sesungguhnya sebenarnya kamu mati, ya kan? Biar ingat sana. Wahbib, senangilah siapa yang pengen kamu cintai. Cintailah siapa saja yang pengen kamu cintai. Tapi ingatlah, kamu pasti akan berbisa. Yang terakhir, bekerjalah sesuai dengan apa yang kamu inginkan. Karena nanti kamu pasti akan dimintai pertanggungjawaban dari setiap pekerjaan yang kamu lakukan. Maknanya apa? Maknanya kon entuk urip sakarepmu. Tapi ingat, mati itu senantiasa mengintai. Lek sampean urip sak senenge sampean nglakoni perkara sing ya wis kaya ngono, kuwatire dicabut karo pangeran pas wektune sampean uripe gak tepak. Ya, itu harus dieling. Yang kedua, boleh kamu mencintai siapa saja, tapi ingat bahwasanya kamu pasti akan berbisa. Makanya lek seneng dek wong ojo nemen dan gak sakitnya itu di sini. Ya. Jadi gak entuk, karena kita jelas kita pasti akan berbisa. Maka tempatkan cinta kita kepada sesuatu yang tidak pernah memisahkan diri kita, yaitu cinta kepada siapa? Cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita cintanya kepada Allah, maka kita kepada orang lain itu tidak lain karena Allah yang memerintahkan kita untuk mencintainya. Sehingga di dalam kitab Rahbana de Jodisi,
Ya iya Pak, saya ya bisa Pak. Jadi ada kalimat yang menarik, itu sebenarnya ungkapan para sufi. Kenapa kamu bisa mencintaiku? Dijawab, aku bisa mencintaimu karena aku melihat dirinya di dalam dirimu. Yaitu yang tadi saya maksud. Kalau kita cinta kepada sesama kita yang pasti akan berpisah dari kita, maka cinta kita tidak akan kekal abadi. Tapi kalau cinta kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita mencintai Dia karena Allah, maka cinta kita itu akan kekal. Dalam memperlakukannya pun pasti karena Allah. Makanya di sini lanjutannya, wa'mal masyita fa innaka mudziyun bihi. Boleh kamu melakukan segala sesuatu, tapi besok ingat kamu akan dimintai pertanggungjawaban setiap pekerjaan yang kamu lakukan. Itu peringatan nih. Ayuhal waladu he ana ingsun ayu syai'in utawi indine perkara iku hasiluka kang ngasilake sira min tahsilil ilmil kalami bayane saking ngasile ilmu kalam wal khilafi lan ilmu perdebatan wa tibbilan ilmu ilmu kedokteran wadawawin lan ilmu prosa wal isy'ari lan syair wal nujubi lan ilmu nujum perbintangan wal arudi lan ilmu arud ini sama ilmu perlaguan wal nahwi lan ilmu nahu wat tasrif lan ilmu tasrif ghairatat yi'il umri kelawan tanpa orang nyanyakno umur bi jalali jalali. Kalau di sana bahasanya apa? Illa di sana bahasanya tidak sama dengan di sini soalnya. Saya sudah cek. Di sana apa? Ghaira tadyi'il umri bi khilafi dzil jalali, ya kan? Bi khilafi dzil jalali, ya kan? Bedani kelawan, kalau bi khilafi itu mana nih? Bi khilafi dzil jalali bedani kelawan penggawean kang den gantungne maring Gusti Allah. Iku. Kalau di sini iku bi jalali dzil jalal. Bi jalali dzil jalal. Gantungne kelawan keagungane zat kang duweni keagungan. Itu kalau di sini. Kalau itu bi khilafi dzil jalal bedane kelawan penggawean sing digantungno maring zat kang duweni kuwasa. Ya. Apa yang bisa kamu dapatkan, kata Imam Al-Ghazali? Apa yang kamu bisa dapatkan dari semua yang kamu lakukan, mulai dari kamu apa cuman yang kamu dapatkan hanya ilmu kalam atau ilmu perdebatan atau hanya ilmu kedokteran atau hanya ilmu untuk membuat saja atau prosa atau hanya ilmu untuk membuat syair sehingga membuat orang lain itu bisa terkesima dengan syair-syair yang kamu baca, atau ilmu nujum, ilmu perbintangan sehingga kamu akan menjadi seorang yang dimintai petunjuk untuk masalah waktu atau yang lainnya, atau ilmu arut, ilmu yang mengatur tentang lagu, atau ilmu nahu yang membahas tentang tata bahasa, atau ilmu tasrif yang membahas tentang perubahan kata. Apakah itu tidak merupakan sesuatu yang menyia-nyiakan umur saja? Kecuali apabila semua itu yang kamu lakukan tidak lain untuk digantungkan kepada zat yang maha besar. Jadi niatnya kudu koyo ngono. Iku niatnya kayak gitu. Jadi semuanya digantungkan maring. Karena kalau tidak percuma. Yo itu katanya Syekh Hasan Al-Basri yang kemarin kan. Syekh Hasan Al-Basri apa itu tidak alim, Pak? Wali nepol kan, sampai dijadikan dijadikan rujukan kan dalam ilmu pengetahuan. Tapi apa ketika beliau itu sudah meninggal? Ono sing ngimpeni lek sing diterima amale karo pangeran iku mung salat wengi mengini. Dadi ilmune fatwae anune wis gak cuman itu saja. Maka pekerjaan-pekerjaan yang murni diikhlaskan karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah itu adalah amal pekerjaan yang kelak di akhirat kita bisa mengambil manfaatnya. Ini saat temen ingsun iku raaitu ningali sapa ingsun fi Injil. Ini kata Imam Al-Ghazali, fi Injili Isa alaihi salam, yang dalam kitab Injil Nabi Isa alaihi mukoyku tetap yang atasi Nabi Isa assalamu tawi tambahe keselamatan. Qala dawu sinten Isa min saatin saking siji wektu ayu doa yen to den seleh apa al mayyitu mayyit
alal janazati ing atase jenazah ila ayyudoa maring yen to den seleh ala safaril kubri maring pinggire kuburan yas'alu takon sinten Allahu Allah ta'ala ala ma'aluzun sinten Allah bi'azamati kelawan keagungane Gusti Allah minhu saking mayit arba'ina kelawan 40 apane soalan pertanyaan awaluhu utawi kawitane soal iku yaqulu dawu utawa takon sinten Allah ta'ala ale maulur sinten Allah abdi do kawula ingsun toharta wis berseake sapa sira wis nyucikake sapa sira mandzarul khalqi ing peningalane makhluk sinina ing dalam pira-pira tahun wa ma toharta tetapine ora berseake sira mangdori ing peningalane ingsun saatan ing dalam wektu sedilu wa kullayaumin utawi ing dalam wa kullayaumin lan ing dalam saben-saben dina nangzuru ningali sapa ingsun Allah fi qalbika ing dalam ati sira yaqulu hale dawuh sinten Allah taala hale maulur sinten Allah ma ing apa tasna'u agawe sira bi ghairi kelawan tanpa ingsun wa anta hale utawi sira iku mahfufun bi khairi iku mahfufun kang den ke iku mahfufun kang den entengake bi khairi kelawan kebagusan ingsun ama anta apa ta utawi sira iku asamu wong kang budhek la tasma'u kang ora bisa krungu sapa sira ini dawuhnya Gusti Allah besok kata Imam Al-Ghazali aku pernah membaca di dalam kitab Injilnya Nabi Isa. Jadi satu waktu ada seorang hamba itu dia menjadi mayat dan jenazah dan diantarkan di alam kubur. Kemudian ketika dia sudah sampai ke alam kubur, dia ditanyakan oleh Allah sampai 40 pertanyaan. Salah satu pertanyaannya adalah wahai hambaku, kata Allah, wahai hambaku, kamu dalam setiap waktumu kamu senantiasa mencoba untuk memperhatikan dirimu agar bisa dilihat oleh orang lain, tapi kamu tidak pernah peduli bahwasanya untuk memperbaiki pandanganku. Jadi awakmu pengen ketok apik dek ngarepane wong liya, tapi kamu tidak pernah mengupayakan barang satu waktu saja terlihat baik di hadapanku. Lalu apa yang menyebabkan kamu bisa melakukan seperti itu, gitu loh? Apa yang menyebabkan kamu bisa melakukan itu setiap hari, gitu loh? Padahal kamu melakukan semua itu menggunakan karunia yang aku berikan. Jadi dikai karo Gusti Allah, kabeh dibare karo Gusti Allah, cuman digunakan tidak kanggo Gusti Allah. Lah awakmu iki sakjane krungu apa budhet to dari Gusti Allah ya kan? Ini kan toharo manzarul khalqi, kamu senantiasa ingin terlihat baik di depan makhluk. Wa matoharta manzari saatan, tapi sebarang satu waktu saja kamu tidak pernah mencoba untuk baik berada di hadapanku. Padahal aku setiap saat senantiasa melihat hatimu. Jadi perasaanmu itu mesti pengen didelok karo menungso, gak tahu pengen didelok karo aku dari Gusti Allah di alam kubur, gitu loh. Padahal awakmu ngelakoni sakabehane iku nganggo kenikmatan sing tak paring. Wa anta mahfufun bi khairi wa anta mahfufun hale utawi sira iku mahfufun wong kang den entengake bi khairi kelawan kebagusan ingsun. Ama anta asamulah tasma, apa awakmu gak krungu, awakmu yo gak iso delok, awakmu yo gak iso krungu. Lek kupingmu iku tak kei aku, matamu iku yo tak kei aku.
tapi tidak ada sesuatu yang kamu persembahkan untuk diriku. Itu salah satu pertanyaan yang dari 40 pertanyaan yang nanti di alam kubur akan ditanyakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada seorang hamba yang sudah meninggalkan dunia. Yang terakhir, ayyuhal waladu anak ingsun, al ilmu utawi ilmu bila amalin kelawan tanpa amal iku jununun edan, wal amalu utawi amal bila ilmin kelawan tanpa ilmu iku layakunu ora bakal ono. Ilmu tanpa amal itu berarti bodoh, sementara amal tanpa ilmu itu tidak mungkin. Kalau dalam redaksinya lain, ilmu tanpa amal itu bisa dikatakan bodoh, terus sementara amal tanpa ilmu itu tidak akan diterima amalnya. Wa lam lan ngerti sapa sira anna ilman sak temene ilmu iku la yub'iduka ora bakal ngedoake apa ilmu ing sira al yauma ing dalam siji dina anil ma'asi saking maksiat wala yahmiluka la ora bakal nggawa apa ilmu ing sira ala taati ing atase taat. La yub'iduka ora bakal ngedoake ilmu ing sira godan ing dalam waktu sisuk annari jahannam saking neraka jahannam. Ketahuilah, tadi saya katakan ilmu tanpa amal itu adalah bodoh, amal tanpa ilmu itu sama sekali percuma. Tapi yang perlu diingat, ilmu itu bukan segala-galanya, karena ilmu itu tidak akan bisa menjauhkan kamu dari maksiat. Ilmu itu juga tidak akan membawamu kepada ketaatan, dan ilmu itu juga tidak akan menjauhkan kamu dari siksanya api neraka jahannam. Tapi yang bisa amal dari ilmu pengetahuan, makanya ilmu butuh diamal. Ini lanjutannya, wa idza lam ta'mal al yauma wa idza lam ta'mal ing dalam ari kalane orang ngamal ni sapa sira al yauma ing dalam siji dina wa lam tadaraka lan ora bakal nusuli ing sira al ayyama ing dalam pira-pira dina al madiyata kang wis kepungkur. Takulu ngucap sapa sira godan ing dalam tulis itu yaumal kiamati ing dalam dina kiamat farji'na na'mal shalihah farji'na ya Allah mugi-mugi balekno Tuhan ing kita ing dunya na'mal moko barangal agawe sapa kita shalihan ing penggawean kang bagus fayuqalu moko bakal den jawab sapa man ya ahmaku he wong kang bodho anta utawi sira min hunaka ing dalem min hunaka teko saking mengkono panggonan taji umbali sapa sira ing mengkono panggonan. Ilmu ketika tidak kau amalkan dalam setiap saat, kamu pasti akan menyesal, karena ilmu yang tidak kamu manfaatkan dalam hari-hari yang telah lewat itu tidak akan pernah kembali. Sehingga kelak ketika engkau menghadap kepada Allah, maka kamu akan berkata kepada Allah seperti apa yang disebutkan di dalam Al-Quran, ya Allah kembalikan aku dalam kehidupan dunia, pasti aku akan melakukan amal yang baik. Maka ketika kamu menjawab seperti itu, ya dijawab karo pangeran, loh awakmu iki bodoh, ket mbiyen awakmu iku nglakoni apa dek dunya? Kan kon tekone dek dunya, ya saiki balik dek dunya lek iso. Ya lek gak iso ya wis trimo saiki tak siksa ngono iku. Terutane tak sik. Artinya apa? Setinggi apapun ilmu yang kita miliki, sebanyak apapun kitab yang sudah kita kaji, tapi ketika kita tidak mau mengamalkan dalam kehidupan kita sehari-hari, maka kelak kita juga akan menyesal dalam kehidupan di kemudian hari. Ngono. Jadi lek wis belajar koyo ngene, kan tadi kan sudah tahu. Iku titik-titik coba dirubah. Oh iya, aku mau gawe kayak itu antara penggawean, tapi aku dikon semangat megawe. Wis muga-muga lah gaweku sregep, mugaweku tepak, muga-muga gajiku enak. Ngono. Sesuk koyo ngono ae. Dadi misal gaji digaji sampean gak ngersu lo krana sing dituju kan penggawean. Gak iso gawe wis cukup. Minimal gak dirasani karo tangga, ya kan? Gak dirasani lek mangane ngampung, krana kan wis pegawe. Minimal itu sudah. Itu yang jelas pas
pasti. Jadi yang lebih baik bagi kita itu adalah mengejar yang pasti-pasti saja. Ilahuna wallahu a'lam bishawab. Semoga kita diberikan keistiqomahan, besok kita bisa bertemu lagi dalam kesempatan yang sama. Kita tutup pertemuan kali ini dengan pembacaan suratul Fatihah, wal asri, doa wad'ul ilmi, dan doa kafaratul majlis. Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ali jamil anbiya wal mursalin wa sahabati wa qarabati wa tabi'in wa tabi'in tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Wa na'udzu khususan li mu'allif hadzal kitab al-imam al-mujaddid hujjatul islam wal muslimin Zainuddin Abi Hamid Muhammad bin Muhammad bin Ahmad al-Ghazali at-Tusi wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharain amin wa li masyayikhina wali ustadina wa walidina wa walidikum wa auladina wa auladikum wa ahlina wa ahlikum wali jamil muslimina wal muslimat. Allahumma sallimna wal muslimin, Allahumma sallimna li Ramadan wa sallim Ramadan lana wa sallimhu minna mutaqabbala wa liqadi hajatina min hawaiji dunya al akhirah sallallahu maqasidana yassarallahu umurana dunya al akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni istaudantuka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahirabbil alamin. Akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.